Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ caˉ leh kaˇ k'ai tuˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu ve pa taw, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, heˍ ve leh haiˬ ve awˬ ceuˬ pa taw laiˉ pawˆ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, A shu ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e, Laˇ miˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ ve pa taw, laiˉ pawˆ law k'o sha kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o haˍ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, na kuiˬ gawˬ kuiˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ taˆ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ leh shiˍ yuˬ laˇ ve awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh na k'ai veuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ nyi paˍ nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh nawˬ htawnˍ hk'aw geh ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ heh kaꞈ heh ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ nyi laiˉ kaˇ k'o maˇ g'a hkanˍ jaw a cawˬ. Hk'e k'o nawˬ maˇ g'a hkanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a kaˇ jaw le nawˬ? Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ hui aꞈ suh baˬ la k'oˆ hk'e, htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a shehˇ leh suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ yoˬ naˉ, lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw kuiˉ la leh hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn suh k'awˇ htaˇ teˇ g'aˇ maˍ laˇ leh ngaˬ kaꞈ yuˬ ve k'oˆ ma. Yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ oˇ ma yuˬ a leh, ngaˬ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ sheˍ oˇ htaˇ. Shawˍ haˉ leh nawˬ pa nawˬ e nawˬ pfuhˍ nawˬ pi kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ oˇ naˉ le. Ngaˬ k'o, ngaˬ k'o teˇ ceuˬ bon te, yawˇ hui k'o teˇ ceuˬ bon te ve awˬ leh meuˇ k'o maˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw viˉ awˬ nyi g'a vaˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, yawˇ hui taˇ yuˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ yuˬ a hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e leh gaˬ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Taˇ yuˬ k'oˆ laˇ naˉ, taˇ yuˬ k'oˆ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a yaꞈ daꞈ law le. Hk'e te leh, peuˬ leh jawˇmawˇ kaꞈ suhˍ leh jawˇmawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha suh yuˬ ve suhˍ maˇ hui ve awˬ liˇ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ baˬ hpawˇ ve awˬ liˇ leh maˇ hui taˇ te k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, jawˇmawˇ k'oˆ ve. Chi teˇ hkui nawˬ viˉ nawˬ nyi yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi nawˬ dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve meh, yaꞈ hk'aˇ deˇ laˇ ve le nawˬ. Deˇ laˇ ve. Nawˬ lehˬ maˇ deˇ hk'awꞈ naˉ teˇ g'aˇ. Maˇ deˇ hk'awꞈ naˉ ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn suhˍ ve hk'e hk'e te maˍ piˇ leh, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw bon lawˬ piˇ naˉ. Laiˉ pawˆ, laiˉ pawˆ deˇ laˇ ve le hk'e te g'a. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ k'o deˇ htaˇ yaꞈ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ taˇ hkuiˇ nawˇ la k'o, ngaˬ pa ngaˬ meh suh kaꞈ tehꞈ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a geh g'a shehˇ tuˬ, moˬ naˆ hoꞈ oˇ ve htaꞈ dawˇ nu k'o kaꞈ mawˬ ve naˉ oˇ maˇ g'a loꞈ e tuˬ. Hk'e k'o, awˬ pa meh a haꞈ pa taw mehˆ g'uiˬ yaꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi le, hk'e k'o yawˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve chi awˬ viˉ paˍ awˬ pa awˬ e deˇ laˇ ve pa taw beuꞈ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ maˇ heˆ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ pa ngaˬ e chi kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cuˇ tuˬ taˍ taˍ ha lehˬ dawˇ sha kaꞈ, ngaˬ maˇ g'a chehˇ puiˉ a ve htaꞈ dawˇ hkiˉ ve pa taw, mehˆ g'uiˬ tawˆ leh awˬ pa awˬ e k'o hawˬ ve k'oˆ ve le. Chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi mehˍ awˬ tehˬ awˬ na ve le. Hk'e k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ nawˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ leh nawˬ pa nawˬ e awˬ pon kaꞈ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ ve le. Lawˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'oˆ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ awˬ g'a k'awꞈ shiˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ ve taˇ te. Chi chi awˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve G'uiˬsha, Kaˇlaˇ ve awˬ liˇ, Kaˇlaˇ caˇ poˬ awˬ shiˉ awˬ ka g'a k'oˆ leh, taˇ te nawˬ ve awˬ liˇ k'o nawˬ te tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ hk'e k'oˆ piˇ ve htaˇ, hk'e te leh yawˇ hui awˬ taˇ te k'oˆ ve hk'e te leh ngaˬ kaꞈ oˇ ve naˉ shuˉ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ heˆ leh naˉ shuˉ kaꞈ g'aw g'a leh naˉ, hk'e te leh oˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ve uiˍ ve taˍ laˇ k'oˆ ve naˉ neˬ yawˇ hui hk'aˇ awˬ huˉ naˉ, hk'e k'o awˬ saꞈ taˇ te k'oˆ ve awˬ huˉ suhˍ k'o, hk'e te awˬ huˉ te leh Laˇ huˍ yaˇ sheh k'ai k'oˆ ve naˉ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ bon yaˇ maˇ te k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ hk'aˇ hk'aw ve awˬ huˉ nawˬ naˬ te leh, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ huˉ hk'oˆ jawˇmawˇ te leh sheh k'ai piˇ k'oˆ laˇ ve le. Bon yaˇ te k'o maˇ te hpehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Bon yaˇ te k'o maˇ te hpehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ aˉ yaˇ suhˍ nawˬ hui piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ leh, nawˬ hui maˇ piˇ laˇ law k'o peuˬ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ suhˉ baˬ ve suhˍ maˇ te g'a k'oˆ piˇ ve. Nawˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ aˉ yaˇ hk'aˬ ma piˇ laˇ kaꞈ piˇ laˇ leh te suh laˇ k'o te g'a k'oˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yuˬ baˬ leh, aˉ yaˇ heuˆ gaˇ k'o G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yuˬ baˬ leh te k'oˆ k'o nawˬ maˇ te k'oˆ piˇ ve naˉ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Peuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, yawˇ hui kaꞈ ngaˬ yawˇ hui k'oˆ hkawˇ maˇ haꞈ bvuhˬ piˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hui kaꞈ laˬ leh awˬ ca hpeh la naˉ, shaw meuˇ ca keu la ve. K'oˆ a hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh maˇ maw gaˬ leh teˇ pawˆ iˉ laˬ leh ca hpeh la ve yoˬ. Ca hpeh la ve yawˇ hui uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ maˇ shehˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui hkawˇ maˇ na k'oˆ ve. Hk'e te leh, shaw haiˬ teˇ g'aˇ hk'e oˇ hk'e shawˍ keu laˇ, yawˇ hui hkawˇ maˇ na ve shaw k'oˆ leh. K'oˆ gaˇ ve yawˇ taˇ te k'oˆ kaꞈ nawˬ yawˇ hkawˇ maˇ na piˇ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ awˬ ceuˬ tehꞈ laˬ leh ca hpehˇ la ve. Awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ leh laˬ maˇ laˇ. Nyiˇ g'aˇ laˬ ma. Nyiˇ g'aˇ laˬ leh teˇ pawˆ le kaˇ laˬ ve laˇ. Yawˇ hui kaˇ maˇ gaˬ leh yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve. Yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh shiˍ k'ai ve. Hk'e te leh ngaˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ te leh g'a k'ai maˇ heˆ leh, daꞈ ve htaꞈ te leh g'a k'ai leh ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a hk'e te, yawˇ hk'a shuˍ k'ai ve. Yawˇ hui geh k'ai ve. Oˇ laˬ ca hpehˇ la htaˇ g'aꞈ yaꞈ nyi htawnˍ hk'aw yuˬ keu yoˬ k'oˆ laˇ ve laˇ yaˇ. Yawˇ hui awˬ mvuhˇ awˬ shu naˉ te maˍ laˇ ciˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te k'oˆ ma. Shu kawꞈ lehˬ maˇ keu laˇ lehˬ. Keu ve. Oˇ aˉ hk'aw htaˇ ca keu la ve. Aˉ hk'aw htaˇ shu kawꞈ keu leh, mvuhˇ lo hk'e teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ leh k'awꞈ hpehˇ laˇ k'oˆ ma yawˇ hui. Oˇ aˉ hk'aw k'o shu htaꞈ te maˍ ve te naˉ bon yaˇ maˇ te tuˬ leh, k'awꞈ keu leh awˬ yuˬ hk'aˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve, mvuhˇ hk'aˇ jaˇ gaˬ leh tawˆ gaˬ leh k'awꞈ hpehˇ peu laˇ ve. Hpehˇ peu leh yawˇ hui shiˍ k'ai laˇ ve. Mvuhˇ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ leh yawˇ hui naˉ oˇ te daꞈ k'oˆ ma yawˇ hui awˬ shaw htaꞈ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ htaˇ gaˬ leh awˬ hpehˇ a laˇ leh meuˇ hk'aw hk'aˬ hk'e guiˇ gaˇ kaꞈ guiˇ piˇ laˇ ve oˇ htaˇ pawꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'e te leh nawˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpu e tuˬ ve chi hk'e maˇ dawˇ nyi laˇ. Maˇ dawˇ naˉ, ngaˬ kaꞈ kawˆ tuˬ te ve maˇ heˆ leh maˇ kawˆ ngaˬ kaꞈ. Ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'ai leh yawˇ kaꞈ, a k'awˉ htaˇ awˬ hu caˆ haꞈ gawˬ yaꞈ e ve, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw k'ai leh naˍ hkawˉ gaˬ leh hu caˆ hkiꞈ yaꞈ e leh awˬ hu caˆ haꞈ tawˆ e leh oˇ teˇ hk'aˆ teˇ hkui g'aˇ jehˇ leh yawˇ hui hk'e te hpehˇ a laˇ leh yawˇ hui naˉ oˇ te daꞈ ma. Hk'e te leh awˬ teˇ hkui gaˬ htawˇ shaꞈ hto piˇ leh, oˇ taˇ haˉ e loꞈ hk'a dehꞈ ve nawˉ e ve, laˬ leh ca gawˬ la leh, suhˍ k'ai leh mvuh lo keu laˇ ve naˉ. G'uiˬsha geh lawˬ ve ngaˬ kaꞈ a oˇ hk'aˬ hk'e naˬ kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh awˬ ngaˬ a shaꞈ haꞈ yawˇ te luˬ gaˇ naˍ hk'aˬ hk'e suhˍ k'ai laˇ kaꞈ ngaˬ tiˉ yaˇ ma shaw yaˇ k'aꞈ mawˬ dawˇ hk'e kaꞈ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ teˇ nyi k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ piˇ laˇ tuˬ laꞈ shawˍ cawˬ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ a shaꞈ suh teˇ pawˆ hk'aw poˬ hkanˍ na yoˬ dawˇ leh hk'e te k'ai ve, yawˇ kaꞈ htawꞈ keu laˇ ve ceh law. Ngaˬ pa ngaˬ meh kaꞈ dawˇ haˍ ve le, yawˇ kaꞈ ca nyi la hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh. Hk'e k'oˆ leh htawnˍ hk'aw k'ai-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh pa taw htawnˍ hk'aw g'a chehˇ-oˬ. Hk'awꞈ nyiˇ nyi hk'e chehˇ leh, hk'e te leh ngaˬ oˇ htawnˍ hk'aw taˍ loꞈ e htaˇ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha awˬ lawn maˍ tuˬ dawˇ law ve oˇ ma. Hk'e te leh oˇ loꞈ e leh ngaˬ oˇ ve awˬ hoꞈ ehˉ cawˬ oˇ ma, awˬ hoꞈ ehˉ kaꞈ tuˉ hoꞈ ehˉ hk'e ve uiˍ ve ve. Hk'e te leh awˬ mawˇ hk'a peu-eˬ k'o taˉ ve oˇ ve k'o, awˬ hoꞈ ceh te leh k'a guiˇ tuˬ hk'e te leh suhˉ ve hoꞈ hk'e cawˬ ve oˇ ma, oˇ kaw k'oꞈ ehˉ haꞈ, kaw k'oꞈ ehˉ awˬ hk'awꞈ shaw hoꞈ ehˉ hk'e nuˆ keu a ve hk'e te ve. Hk'e te leh oˇ ve k'o, vuˬ loꞈ e piˇ laˇ, vuˬ loꞈ e piˇ laˇ leh oˇ gaˬ leh ngaˬ shaw hoꞈ ehˉ oˇ ve tehˆ maˍ piˇ oˇ ma, maˇ hui shaw yaˇ suhˍ shaw hoꞈ ehˉ hk'e k'oˆ leh, hk'e k'o shaw hoꞈ ehˉ oˇ ve awˬ hk'aw k'o, awˬ ha k'uˉ nyi maˬ keu a k'oˆ ma, teˇ maˬ k'o naˆ tawˇ, teˇ maˬ k'o faiˇ. Hk'e k'o faiˇ ve a k'awˉ k'awꞈ keu maˍ piˇ, kaw k'oꞈ ehˉ ve a. Hk'e te leh faiˇ ve suhˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve co ha daꞈ ve k'oˆ leh, hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ naˆ hoꞈ ve faiˇ ve g'uˇ suhˍ k'awꞈ keu maˍ piˇ oˇ ma. Suhˍ shaw yaˇ neˇ haiˬ hkawˇ na leh neˇ uˉ peunˍ leh yaꞈ nyi neˇ kanˇ paˆ hawˉ shehˍ ve k'oˆ leh hk'e te maˍ piˇ ve. Nawˬ dawˇ hk'aˇ leh teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ hk'e te g'a laˇ ve le? Suh teˇ g'uiˬ suh ngaˬ kaꞈ dawˇ na ve naˉ shaw yaˇ haꞈ maˍ tuˬ ve, shaw yaˇ suhˍ co ha cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi co ha suhˍ teˇ maˬ leh neˇ kanˇ paˆ hawˉ shehˍ ve k'o, hk'e te maˍ k'o na g'a naˍ dawˇ ve naˉ. G'uiˬsha bon yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ nawˬ nyi sheˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ nyiˇ hk'aw maˇ heˆ shehˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e ve, htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yawˇ dawˇ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu mawˇ yuˬ leh htawnˍ hk'aw loꞈ e ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ hk'e te leh htawnˍ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ chi g'a maˍ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui na g'a tuˬ tehˆ maˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ ca leh yuˬ loꞈ e ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o a yeˇ te ve k'oˆ gaˇ ve naˉ ha lehˬ bon hkawˇ chi a yeˇ te ve. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ yuˬ leh nawˬ maˍ piˇ leh yawˇ hui loꞈ e leh htawnˍ hk'aw htaˇ teˇ k'o yaˇ g'a ca ve yoˬ shehˍ ve tiˉ leh, oˇ kaꞈ awˬ pawˍ ngaˬ k'aꞈ shawˍ k'o shehˆ g'aˇ oˇ ma, laiˉ hawˬ ve leh yoˬ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ awˬ loꞈ e leh maˍ piˇ leh awˬ, hk'e te leh teˇ nyi maˍ piˇ leh, yawˇ k'aꞈ maˍ piˇ suh k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o bon lawˬ piˇ hk'e te leh teˇ haˉ gaˬ leh yawˇ awˬ ha hpawˇ g'a mawˬ chi k'o, shawˍ oˇ teˇ g'aˇ. Yawˇ hui oˇ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui oˇ ma, piˇ shawˇ, piˇ shawˇ. Yawˇ haꞈ pawˍ maˇ suhˍ piˇ lo ngaˬ hk'aw lawˬ aˉ piˇ oˇ ma maˍ suhˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ leh teˇ haˉ gaˬ yawˇ k'oˆ ve, awˬ ha hpawˇ k'o yawˇ suh awˬ hk'aw pui lonˉ g'a taˆ e ce k'oˆ ma. Hk'aw pui lonˉ taˆ e leh awˬ, daꞈ ca ce suhˉ ve hk'e te tiˇ yaꞈ ve taˆ e leh co lo awˬ gaˬ leh oˇ hkeh hk'e suhˍ suhˍ shawˍ teˇ g'aˇ mui a laˇ ce k'o, hk'e te leh shawˍ teˇ g'aˇ suh yawˇ oˉ k'oˍ haꞈ taˍ leh, yawˇ yaˇ te mehˍ k'oˆ laˇ ce k'o, yawˇ yaˇ te k'o suh hk'e daꞈ jaˇ ve, suhˉ ve hkuˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nawˬ g'a shehˇ tuˬ yoˬ hk'e k'oˆ laˇ ce k'o, yawˇ yaˇ te mehˍ, daꞈ jaˇ ve suhˉ ve hkuˇ chi hk'e hk'aw nawˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ teˇ haˉ nawˬ bon lawˬ piˇ hk'aw nawˉ yawˇ hk'e te mawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ k'aꞈ nawˇ la ve naˉ, nawˇ la leh awˬ, oˇ yawˇ k'aꞈ ha hpawˇ suh hk'e mawˬ, nawˬ maˍ laˇ muiˬ suh yoˬ hehˉ daꞈ caꞈ k'oˆ ve. Te leh ngaˬ k'aꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'o daꞈ jaˇ ve suh hk'e yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ shawˍ tehˆ maˍ piˇ leh, yawˇ k'aꞈ htawnˍ awˬ hk'aw g'a loꞈ la ve, yawˇ te yaꞈ ve oˇ ve suh k'aꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ oˇ ma. Ngaˬ te yaꞈ jaˇ k'o yawˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ naˉ le. Hk'e te leh teˇ pawˆ maˇ te k'oˆ leh, hk'e te leh yawˇ ngaˬ nyiˇ suh k'aꞈ teˇ g'aˇ teˇ hawˬ haꞈ k'awꞈ g'a sheˇ ma teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ. Hk'e te leh yawˇ k'aꞈ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e awˬ liˇ cawˬ le, G'uiˬsha haꞈ suh teˇ g'aˇ haꞈ e hk'e g'a tuˬ suh hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ maˍ piˇ ve naˉ yawˇ haꞈ, nawˬ leh awˬ teh teh yuˬ ve law k'o, mvuhˇ k'aw hkanˍ yuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw yuˬ ve law k'o, teˇ pawˆ maˇ hui awˬ liˇ te biˇ ve suh, hkehˉ caˇ ve hk'e maˇ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tuˬ aˉ kaˆ g'a tuˬ ve k'oˆ piˇ ve. Yawˇ k'aꞈ te k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ shehˇ ve yaꞈ hk'aˇ oˇ laꞈ puiˍ hkaˆ keu daꞈ lawˬ shu taˍ oˇ hk'e k'awꞈ ve ma. Hk'e te leh yawˇ k'aꞈ aˉ kaˆ keu leh hpehꞈ nehˆ piˇ ve awˬ to, awˬ to loꞈ e maˇ gaˬ leh, teˇ g'aˇ yuˬ a ve. Chi yoˬ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ co kaꞈ bon yaˇ te maw maˇ te maw ve maˇ caˉ daꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh nawˬ a yeˇ te leh G'uiˬsha haꞈ leh te tawˆ la ve law k'o, nawˬ aˉ nyi yaꞈ nyi bon yaˇ hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ chi awˬ te g'a-oˬ. Nawˬ tehꞈ tehꞈ k'o nawˬ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ le. Maˇ shiˍ le, tcuhˉ cehˇ shiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ. Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ nawˬ liꞈ hpu awˬ lawn chi nawˬ g'a kaˇ jaw leh a poˍ hk'e le g'a kaˇ jaw pa taw g'a te hk'ai maˍ piˇ ve naˉ le. Nawˬ na g'a hk'e maˍ piˇ ve. Hk'e te teˇ g'aˇ kaꞈ g'a ve le. Oˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ nawˬ hk'aˬ hk'e ceh na g'a hk'aˬ hk'e ceh te puiˉ k'o hk'aˬ hk'e ceh te maˍ piˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ a hk'e awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi awˬ naˉ kaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ a le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ pawˍ shehˇ a leh maˇ mvuh mvuh kaꞈ leh yawˇ k'aꞈ suhˆ jeˬ laˇ leh maˇ tawˇ tehˬ ve laˇ, Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ tehˬ ve laˇ k'oˆ leh, hk'e k'oˆ leh yuˬ ve yoˬ, maˇ suhˉ ba-oˬ k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ aꞈ taˇ maˍ mehˍ k'oˆ leh yawˇ k'aꞈ oˇ hk'e suhˆ jeˬ leh k'awꞈ hk'awꞈ peu laˇ ve. Oˇ hk'e chehˇ hk'aˬ nyiˇ nyi chehˇ le nawˬ? Oˇ teˇ suhˍ hkawꞈ nyi chehˇ. Teˇ chi hkawꞈ nyi htawnˍ hk'aw chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ na laˇ ve naˉ nawˬ leh Yeˍsuˆ aꞈ te sheˍ laˇ maˇ te sheˍ laˇ k'oˆ leh te ve lehˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, te-o k'o shu aꞈ taˇ k'awꞈ maˍ mehˍ nawˬ ceh te k'oˆ te k'oˆ laˇ leh hpehˇ tawˆ laˇ ve le teˇ pawˆ lehˬ. G'uiˬsha bon yoˬ. Awˬ viˉ chi chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'a hkanˍ ve le. Hk'e yawˇ awˬ hk'aw bon yaˇ te maˇ mawˬ e htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ awˬ pon yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ hkuiˉ awˬ haiˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o G'uiˬsha yawˇ gu a pa taw htawnˍ hk'aw hk'e tuˬ g'a ha lehˬ bon hkawˇ gaˬ tuˬ kaꞈ, yaˇ paˍ chi aꞈ yehˇ leh yaꞈ nyi htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a maˍ piˇ-oˬ, yawˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ-oˬ. Chi G'uiˬsha gu a laˇ ve awˬ hk'aˇ yoˬ naˉ G'uiˬsha shiˍ yuˬ laˇ ve le. Ngaˬ dawˇ ve a, nawˬ teˇ pawˆ tiˉ meh nyiˇ pawˆ naˍ loꞈ e k'oˆ mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi pawˆ yoˬ, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ a htoꞈ ma pa taw g'a loꞈ e le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ suh ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Chi awˬ paˇ paˇ teˇ hk'aˆ cawˬ ve k'oˆ ma yawˇ kaꞈ yuˬ geh ve, bon yaˇ te geh ve ngaˬ k'awꞈ tawˆ la hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui aꞈ maˇ bvuhˬ hk'aw shiˍ leh, oˇ teˇ hk'aˆ kaꞈ a lo G'uiˬsha saꞈ taˇ yuˬ k'oˆ a maˇ na k'awꞈ yuˬ jaˇ k'oˆ leh oˇ teˇ aꞈ k'awꞈ bvuhˬ haw k'oˆ ma. Oˇ teˇ hui aꞈ bvuhˬ haw ve suh yawˇ hui awˬ shu hkawˇ kaꞈ maˇ suhˍ, piˇ shawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ suhˍ. Hk'e te leh bvuhˬ haw kaꞈ mvuh a oˇ ma, yawˇ teˇ ha pa pa hk'e gaˬ oˇ ma hk'e aꞈ maˇ hpehˇ piˇ. Oˇ teˇ moˍ kaꞈ bon yaˇ te ve naˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'aˆ g'aꞈ le bon yaˇ te leh awˬ hk'oˆ naˬ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ k'awꞈ yuˬ leh htawnˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ haw teˇ ha pa hpaˇ oˬ ve, shu hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ. Hk'e bon yaˇ kaꞈ te guiˇ sheˍ. Hk'e te leh, hk'e te leh yawˇ hui awˬ yawˇ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ moˍ daꞈ htaˇ gaˬ leh, hk'e na na leh yawˇ hui aꞈ bon lawˬ ce k'oˆ ma, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui jawˇmawˇ naˬ oˉ te laˇ ve haꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a, ngaˬ hui kaꞈ shehˆ kaꞈ mvuh poˬ maˇ g'a tawˆ e puiˉ. Suh htaꞈ pa taw nawˬ maˇ ga laˇ k'o shawˆ hk'e k'o, nawˬ haꞈ g'a suhˉ baˬ tuˬ kaꞈ g'a suhˉ baˬ la naˍ, maˇ g'a yuˬ tuˬ naꞈ k'aꞈ maˇ suhˍ k'oˆ leh, nawˬ ga laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ce k'o, Teˇ haˉ le, k'oˆ leh teˇ ha pa hpaˇ chehˇ leh G'uiˬsha nawˬ ga maˇ ga laˇ mawˬ le. Jawˇmawˇ a nawˬ lo cawˇ k'o, jawˇmawˇ haˉ ga laˇ leh, k'awꞈ paˍ laˇ k'o naˉ tawˇ yaw kaꞈ maˇ na daꞈ g'a pa taw te maˇ laˬ k'o naˉ le. Oˇ hk'e te yawˇ kaꞈ shawˉ pawˍ leh maˇ ga laˇ puiˉ k'o, G'uiˬsha nawˬ aꞈ kaꞈ mawꞈ k'aw leh chiˇ baˬ taˉ yoˬ. Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ maˇ te-o k'oˆ leh nyiˇ a yoˬ k'o naˉ le. Oˇ hk'e te leh bon lawˬ a hk'awꞈ nawˉ, hk'e te yawˇ hui bon lawˬ leh awˬ, ngaˬ hui aꞈ k'awꞈ laˬ la maˇ yaꞈ nyi hk'e gaˬ leh shawˉ hk'e k'o yawˇ hui baˬ tuˬ te ve. Yaꞈ nyi gaˬ leh nawˬ aꞈ k'awꞈ yuˬ la ve, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ laˬ k'oˆ laˇ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ suhˉ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ suh teˇ tcuhˉ awˬ hk'e tawˆ la kaꞈ maˇ mvuh sheˍ ve awˬ kanˉ kaꞈ peuˬ geh ve awˬ dawˇ ve. Hk'e a hk'e te k'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ k'ai ve suh, oˇ awˬ hk'aw yawˇ hui aꞈ k'awꞈ na na ve suh hk'e maˇ k'o, maˇ k'ai ve k'o yawˇ hui awˬ shu piˇ shawˇ hkawˇ maˇ suhˍ leh, G'uiˬsha haꞈ oˇ hk'e baˬ tuˬ dawˇ leh yawˇ hui bon lawˬ laˇ leh g'a loꞈ e ve kaꞈ dawˇ ve k'o, Awˬ tehˬ tehˬ yoˬ ngaˬ dawˇ ve chi teˇ maˬ le. G'uiˬsha chi oˇ teˇ moˍ kaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh yawˇ hui shu hkawˇ maˇ shiˍ leh meuˇ k'o yaˇ chiˇ baˬ ve chi teˇ hk'e chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve pa taw le. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ chi gaˇ leh nawˬ hui awˬ hk'aˇ k'awꞈ ku leh nawˬ hui awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ leh yawˇ hui ga piˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ hk'e tcuh laˇ ve naˉ. Awˬ tehˬ k'o chi teˇ yanˇ chi nawˬ hui kaꞈ shu aꞈ maˇ maˍ le. K'o nawˬ hui a yuˬ tawˆ la kaꞈ maˇ maw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ bon lawˬ hk'aˇ chi ve chi hk'e k'awꞈ te ga tcuh ve naˉ nawˬ a le. Jawˇmawˇ maˇ k'oˆ laˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ maˇ k'oˆ laˇ laˇ. A k'oˆ laˇ jawˇmawˇ. Teˇ pawˆ le hk'e te yuˬ loꞈ e k'awꞈ hk'aw, hk'e te leh nawˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yuˬ loꞈ e leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yawˇ kaꞈ suhˉ jeˬ laˇ ve jawˇmawˇ kaꞈ, yawˇ hui suhˉ jeˬ ve suh awˬ g'uˇ suhˍ k'o, shu haꞈ taˇ maˍ k'ai k'oˆ ve k'oˆ ma. Nawˬ hui hk'aˇ bon lawˬ leh loꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ suhˉ baˬ piˇ a leh, hk'e te leh oˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e ve suh, bon kaꞈ k'awꞈ g'a lawˬ ve k'oˆ ma. Maˇ heˆ oˇ baˬ, tawˆ la kaꞈ bon lawˬ k'oˆ ve, bon lawˬ k'oˆ ve puiˉ leh awˬ suhˉ haꞈ k'awꞈ taˇ maˍ k'ai k'oˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ shawˉ kaꞈ oˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ loꞈ e a meuˬ kaꞈ peuˬ la htaˇ k'o yawˇ shuˆ tawˍ maˇ g'aˇ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ma puˇ jaˇ hk'e a tawˍ maˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawnˍ awˬ hk'aw oˇ hk'e mvuh mvuh g'a shehˇ a htaˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'e mvuh mvuh g'a hkanˍ shehˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ ve aꞈ te a yoˬ dawˇ sheˆ leh yawˇ kaꞈ shuˆ kaꞈ k'awꞈ tawˍ g'aˇ ve k'oˆ ma. Haˍleˍluˆyaˍ. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh bon kaꞈ hk'a leh lawˬ ka leh te lawˬ hpehꞈ ve naˉ le, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ nyiˉ la. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ taˇ maˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ. Shu aꞈ taˇ maˍ k'oˆ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ hk'aˬ ma hk'aˬ nyiˇ nyi g'a chehˇ le, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ. 13 nyi g'a chehˇ ngaˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ 13 nyi, awˉ lawˉ teˇ pawˆ 16 nyi. Hk'e k'o Yeˍsuˆ awˬ pon 29 nyi chehˇ naˉ, a laˬ hk'e teˇ ha pa gaˬ la le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi neˇ haiˬ kanˉ te ve chi awˬ, yawˇ awˬ to pui laˬ leh ngaˬ hui g'a kanˉ te ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, aˉ yaˇ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ chi maˇ g'a bvuhˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a biˇ k'ai tuˬ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ htaˇ G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ htaˇ k'o, bon yaˇ taˇ te mehˍ, Yeˍsuˆ yaˇ taˇ te mehˍ, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, awˬ liˇ chi awˬ kaˇ laˇ ve awˬ liˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ heˍ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ a shu yawˇ te laˬ ve aꞈ te tehꞈ k'oˆ leh heˍ leh, laiˉ ceuˬ chi hk'e awˬ hk'aˇ gu leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ tehˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw maˇ te maˇ hpehꞈ-o. G'uiˬsha chi awˬ tehˬ na G'uiˬsha co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shiˍ k'ai laˇ ve aꞈ nawˬ yonˍ leh awˬ hkanˍ yuˬ ve law k'o, awˬ leh meuˇ nawˬ leh hkanˍ g'aˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chi awˬ nawˬ te, yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ taˇ maˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve. Neˇ chi awˬ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te leh chaw yaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ g'a yonˍ tuˬ, leuˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˇ g'a bvuhˬ k'ai tuˬ chi laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ cuˇ leh chi hk'e te tawˍ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ neˇ haiˬ kanˉ gu a ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hpaw leh, htawnˍ hk'aw loꞈ e kaꞈ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ lo oˇ kaˬ lo kaꞈ yonˍ ve chaw k'awꞈ cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha teˇ piˍ le teˇ kaˬ le sheh yuˬ piˇ ve ngaˬ g'a mawˬ. Hk'e pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw nawˬ g'a chehˇ, hk'aˬ kaˬ lo nawˬ g'a k'ai htawˇ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon lawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Bon lawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ kaˬ le g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh ngaˬ g'aˇ hteꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui oˇ hk'e te hkanˍ ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ hui bon hk'a leh lawˬ tuˬ, awˬ moˍ chi teˇ geh hpawnˬ leh bon lawˬ tuˬ chi kaꞈ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ hui leh oˇ hk'e maˇ te hkanˍ puiˉ law k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve chi teˇ maˬ iˍ miˉ maˇ hpaw laˇ leh k'oˆ a ve hk'e hpehꞈ leh te maˇ g'a taˍ. Chi pa taw, yaꞈ nyi veuˆ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi hk'e nyiˉ laˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peu leh, yawˇ ve a loˍ yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ pfuhˇ leh teˇ kaˬ le k'ai, yawˇ htaꞈ g'aˇ va oˇ hk'e te k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ yoˬ tehꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a. Htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, hk'aˆ hk'aw chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shu hkawˇ shu shaˉ yaw g'a ve awˬ nyi paˍ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ cuˇ leh awˬ leh meuˇ k'o, oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ tuˬ k'awꞈ ga piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ leh chaw yaˇ nyi ma hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw g'a hpuˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve kaꞈ chi ceh tiˉ yoˬ. Hk'e awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ puiˉ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ tiꞈ taˍ leh, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ vawˆ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ kaꞈ chaw oˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ k'o, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ ngaˬ chaw oˇ ve htaꞈ kaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve htawˇ, co ha htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a ve chaw yaˇ taˇ kawˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to htaꞈ kaꞈ co ha kaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw co co taiˍ taiˍ ciˍ yaꞈ kuiˬ fawˉ mehˍ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hkanˍ ve teˇ maˬ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chiˇ baˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ca te dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na co co taiˍ taiˍ moˍ naˆ hoꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw maˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ yeˬ chehˇ tehꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui fawˉ mehˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve awˬ nyi paˍ leh laiˉ g'aˇ awˬ pon ngaˬ teˇ geh chiˇ mvuh leh ngaˬ hui bon lawˬ a leh teˇ geh bon lawˬ. Ha k'aˉ ha pehˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh co co taiˍ taiˍ miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, neˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a heˆ hk'a naˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ.